Yang di bawah. Tu bosan, bos, di bawah. Ang lopen, Zan. Go, go, go. Go, go, go. Malah nampak nanti siko. Malah nampak nanti siko. Lah buka. Lah buka. Baik, taraso tik siko. Lonyak aia repu ni. Hah? Lonyak aia repu ni. Suak ndak pasti. Hah? Jan banyak cakak di banda awalnyo tasangkek, tasangkuik di situ kan. Tu dapek mari yo kan? Hah? Tapi kau ambil video, tu ajak dia ngecek. Udah yang punya anjing kundang duit tu kan. Apa? Sampai jam ke situ. Dua kali rupiah. Siapo mari lah, Mak Janggo? Satu urang awak. Hah? Satu urang awak. Bang, sini agak, Bang, ko. Kira bu. Rombongan di ma yo? Bik, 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 bik. Bik dah. Kapal tu. Ini turun lah. Suok, Pal, Pal. Ka suok ang, Pal. Ka pisang, Pal, ka pisang. Kuah. Ya. Ya. Lawak di dak? Lah di bawah lawak lon. Jam 4 lah, Rai. Mungkin ni ko ado lai di tengah. Lawak di bawah. Ado lah lai siko ateh. Jam 4 bawah lah, Rai. Iyo, di Bonda tu, Rai. Di Bonda, Rai. Iyo, pilih lah, copek lah. Mantap, pilih. Ada, ada. Balik. Sampai siko ateh nah, ha. Iyo. Anak Mak Iban buka surang. Langkah dah ni, entah di ma lalu tu. Anjing ni tetap situ. Iyo. Situ tembus dia. Tu, Mas. Cubo jalan coran. Ah, jalan baru tu tembus dia. Kebanyakan anjing situ tembus. So, situ bantang lah anjing. Anjing apa dia lalu nampak? Urang situ kayak gitu. Kalau ketek situ, pernah situ, Pak. Bang, bentar. Udah tiada nampak. Anjing situ. Ilang timbul. Mati ni tu, eh. Ilang. Lereng ya, kayaknya. Situ ni. Nak nan baliak. Alah. Nyo katonyo, baliak anjiang. Yo, baliak anjiang. Yo. Situ neh. Di bawah neh. Bawah tu neh. Ha. Yo, nyo baung-baung di ateh nyo. Kan nampak lah baung-baung, baung yang ulu nyo. Di ateh rumah tu ampek nyo. Kopeng konek entah lu ni. Baru buah ni. Nyak lo baliak. Tujuah jauah, bro. Hai, hai, hai. Hai, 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 hai.